Kan ngaihchia cio caan zongah a kan kaltak lotu, a kan umpi zungzaltu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Hi bantukin caan a ka hrawmtu ka biakmi ka Pathian a min ka thangṭhat. Tuzaan ah ngaihchiatnak ah a kan hrawmpitu zumtu nu le pa Indi khuasa hawidawt vialte na mithmai kan in hmuh hna, lunglawmhnak in kan khat, kan ngaihchiatnak kan thilrit a zaang chuahmam, nan dawtnak kan in cham cawk hna lo. Bawipa tu nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Hika zawn ah caan a kan hman piaktu kan pa le si hna seh, hika zawn ah Bawipa rian thiang ah nun a kan hrawmtu kan siate nan hmai tampi kan i hmuh hna, kan i lawm tuk. Nan thlacam piaknak kan herh rih ko timi zong kha van chim ka duh. Pu Khailing Zothang hi keimah ka ṭang si. Kei zong ka ṭang a ruak cungah hi bantukin caan tlai kho dingin Bawipa nih a ka zaangfah nundamnak a ka hrawmh caah Bawipa min ka thangṭhat. Caan a ka petu kan pastor te ka rianṭuanṭi hawi hna kaa lawm. Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh. Ka ṭang nunnak ah hin tampi a nunnak ah nun cawn ding a tampi. Sihmanhsehlaw ka ṭang nunnak ah keimah nih keimah pumpak zong in hi a nun te hi cu duhnung tuk ko, cawn a phu ve ko tiah ka hmuhmi cu toidor nun hi si, tangdor nun. Ka ṭang nunnak hin toidor nun hi ka hmuh le tangdor nun hi ka hmuh tikah ka ṭang hi mi toi ah aa dormi si. Atu zumtu Khrihfa keimah pumpak lila keimah keimah telhchih in kan hmuh khawhmi le kan pemhmi toidor nun hi cu kanmah nakin a sang deuhmi bawi, cathiam, mifim, thil te kho deuh tangah hin kan i dor tawn. Sihmanhsehlaw hi ka ṭang nih nun a ka cawnpiakmi le a nunnak ah ka hmuhmi cu bawi, cathiam, mifim tiah thleidannak nei loin ngakchia sin zongah toi aa dor i mi sifak sin zongah toi aa dor i nun a rawkmi sin zongah cucu a ti a nunnak ah ka hmuh toi aa dormi a si. Cucaah cun keimah pumpak hrimhrim nih a nun hi cu toidor nun a nunnak ka hmuhmi cu kaa lawm tuk. Cu vialte cu kannih vialte zong nih cu nun cu kan herh cawng cio hna usih. Keimah zong cawn kaa timh vemi si. Bawipa nih kan zaangfah hram seh ti chim ka duh. Kai zong kaa lawm tuk hringhran. Kan bulletin khai ka zawn projector in a van kan hruai thluahmah lai i hika zawn te ah bulletin ah a ṭial cang ko nain tein a hramthok hla hla number 438 kha si loin keimah nih atu te ah ka van thlen chawmmi si. Hi ka ṭang nih a nun lio te ah a ra duh tukmi hla number 60 si lai. Hla number 60 mah kha ka ṭang nih a duh tukmi si. Zaangfahnak tein phundang rel lo tein amah upat peknak caan ah hi te hi hi la te ra sau si tiah sawm kan duh hna. Cucun hlaremh timi kha si lai lo. Hlaremh zawn ah khan solo si lai i mai Van Ṭha nih caan a rak kan hman piak te lai. A dang lo paoh kho ca aa thlengmi um lo. Khaning te khan kan van kal hluahmah te lai. Tuzaan ah Cathiang kaa thimmi hmun hnih ah ka rel lai. Na tei ko lai, sihmanhsehlaw ralkap ṭhawnnak in a si lai lo, nangmah ṭhawnnak zongin a si lai lo, ka thlarau ṭhawnnak tu in a si lai. Dang pakhat hmun khat ah ka van rel rih lai. Annih cu zungzal nunnak kha ka pek hna i an thi bal lai lo, cun ahohmanh nih annih cu a kan chut kho fawn lai lo. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. A hramthok thlacamnak ca si lai. Kan dihlak Pathian hmai kun hna usih. Dawtu kan Pathian, tuzaan caan ah hin na fapa thihnak kong he pehtlai in i hnem kho ding in caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan zaangfahtu a nungmi kan Pathian hmasabik kan min thiang thangṭha ko seh. Maw cungnung bik Bawipa kan Pathian, tuzaan caan ah hin Bawipa na min in kan in hnemnak ah Thiang Thlarau kan telpi. Cathiang kan relmi, hlathiang kan sakmi, na sinah thlaza kan cammi, thawngṭha in kan in hnem lai dingmi vialte hi nangmah na kan telpinak thawngin ngaihchia lungkuaimi chungkhar nupi fale unau cingla rualchan vialte caah. hnemtu ṭhabik a si khawh nakhnga thlaw kan chuahpiak law hnem dingah an ca thlacampiak awkah a rak rami kan dihlak caah thazaang petu ṭhabik a si khawh nakhnga nangmah na thlaw kan chuahpiak hram ko tiah cu bia vialte tlamtlinnak lai khamtu Bawipa Jesuh min thla kan cam kan nih kan biakmi kan Pa kan Pathian. Amen. Kan zapi dir buin kan zapi dir buin Bawipa thangṭhat. Vawlei cung ṭihphannak tam um hmanhseh, zeicahdah ka ṭih hnga? A lang lo Pathian he ka kal ahcun khua zeihmanh a ka kal ngam hnga. Cucaah hawile hna, Pathian lei ah nan lungfek seh. Zeitik hmanh lungrawk loin Pathian sin kan phak ahcun Maw lawmhnak zeitluk in dah kan hmuh lai? Sifahnak a phun kip tlung hmanhsehlaw zeicah dah ka ṭih hnga? Pathian kha keimah sin a um ahcun khua zeihmanh a ka kal ngam lai. Cucaah hawile hna, Pathian lei ah nan lungfek seh. Zeitik hmanh lungrawk loin Pathian sin kan phak ahcun maw lawmhnak zeitluk in dah kan hmuh lai. Thihnak hor ṭih. Khrihfabu aiawh in lunglawmhnak le thawngthanhnak tawite kan hun hmang ta lai. Tuzaan caan ah kan ngaihchiatnak a kan hrawmpi i caan a kan pe a kan hnemtu zumtu u le nau nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan pa, kan pu a simi Pu Khailing Zo Thang hi tuan bik nawnpi ah khan US a rak phan mi si cang. Hi Khrihfabu a dir hlan ah US a rak phan cang i hi Khrihfabu an dir kan an dirh hnu zong in hin nehnang tampi a ngeimi si. Khrihfa upa zong voi tampi ṭuan a tar cang nain hla zong a hruai. Cun a zia zong a ṭha taktakmi kan pa si. Lettama zong a thiam i Khrihfabu thawhlawm kan kholhnak hei ti bantuk le cun pumpak rian a kan bawmhmi zong hi a tlawm lo. Keimah hi zong hin kan i kom ngai. Kan papi si ko natein a kom a nuam, a kan chawnhbiakmi hi a kan upat. A fale ko ko hmanh upat a ṭihzah hna ti an ti. Keimah cu ka thei lo nain ngakchia tete zong hi a kan upat i thlalawng ka nganpi zong a ka serpiak bal, a chimh zong a ka chimh pah. Lakphak dinnak lak te zong khi duh lo. Keimah bantukin a bawmhmi hna zong hi an tampi. Kan Khrihfabu kan member chungah nehnang tampi a ngeimi si, dawtnak thlaici tam tuk a tuhmi kan pa si. A kan liamtak tikhin chungkhar lawng si loin ZBC member dihlak kan ngaih a chia. Kan pa bik nih a kan liamtak tiah kan ruah. Tuzaan bantuk hin thaizaan zong ṭhutpinak um rih lai. Nazi paruk le a cheu in thawk a si lai. Tuzaan nan kan telpi bantukin a dih dongh tiang nan kan telpinak lai Bawi Khrih min kan in nawl hna. Zarhtani zongah a ruak fimnak kha zarhtani a si te lai. Cu zongah cun caan nan kan peknak lai Bawi Khrih min in kan in nawl hna. Bulletin i a donghnak lei page te ah khan thawngthanhnak kha a herhmi tete kha kan vun ṭial i pakhat in panga tiang kha a si. Mah te zong kha nan vun rel te nak lai zong kha zaangfah kan nawl hna i Zun Ngaih Par contact person kha Sia David Van Ceu Lian a si lai. Zun Ngaih Par kha pakhat ah 150 a si lai timi te zong kha chimchih kan duh. A hngal lomi tete kha vai bia kan halmi te nan um pah ca khan David Van Ceu Lian kha a ruang tampi ruangah nan chawnh khawh lo sual zongah ZBC pastor pakhat paohpaoh Siamah Mary Iang zong maw chawnh khawh kan si ko timi te zong kha hun chimchih ka duh. Nan zapi te cungah kan i lawm tuk. Ngaihchiami chungkhar zong Pathian nih in hnem ko hna seh. Kan in ngaihchiatpi hna Khrihfabu nih nan ngaihchiatnak kan in tuarpi ko hna. Nanmah nan pa lawng si lo, kan zapi te kan pa kan pu si timi te kha Khrihfabu ah ai in hun chim ka duh. Ka lawm. Zulthlai mai khup di rual hoi hna he zalam phei hrawn tha lenti leu kha phil ni um lai lo kan chan chung mitthlam ah a rung cuan ṭhan tawn e len sim ri lo e kan ti kha kan sifah le kan har lungin maw ṭhahnem kawl in khua za kan vai e siseh kan zan mang man man lo zu le va te bang. kan rawl caah Ṭhennak kan zawn run chuak ai mu. Kan chan tawi tuk e chan thar lai mi len chim loin maw nan liam ko lai. Ho hen rung ṭul ṭhan kun lai ne nu ṭhen siang lo maw zung ṭhing tuar a har. Kan ṭha thawng ka ri bang an nin ne mitthli vang rua bang a sur e. Chanthar Laimi kan nunchan ahhin an cho lam tlai cang kan ti lio ah Thinhiang par bang oi ni ahcun rothil sui le ngun chawlhuan hna nih kan ngeihchiat a nem kho hrim rua lo. Kan ṭuan rei zong thei ko hmanhsehlaw a lio lai lum kan sining te kha kan chung tual lum bik cem ko ee. Nun sau chan pupa na mithmai kha ngai ruang lam chan kan phan ee. Kan chan tawi tuk ee chan thar lai mi len chim loin maw nan liam ko lai. Ho hen rung ṭul chan kun lai ne nu ṭhen siang lo maw zung ṭhing tuar a har. Kan ṭa thawng ka ri bang an nin ne mitthli van rua bang a sur e. Kan ṭa thawng ka ri bang an nin ne mitthli van rua bang a sur e. Hallelujah. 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 Amen. Zeidama tlu hin kan dawt do o a tlak lomi. Na kan dawt hringhran nan kan dawt hringhran daw aw aa tlak lomi na fale zong mah tlun nan kan chuan haw. Kanmah nuva hi zeidah kan si? Pathian dawtnak nan thei ruangah nan kan zangfah i kaa lawm tuk, kaa lawm tuk. Kan pa hi a zawtnak hi a rang tuk i nupi le fa nih lungduh sirem kan cong hram man lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a za cang a ti a lak hi Bawipa ṭhawnnak i nan thlacamnak thawng i a nupi le fa kan ṭhawng. Bawipa a vel hi ṭhawnnak a si. Ka lawm hringhran. A pa zawtnak hi hi ka fanu Lily nih hin a cong bikmi te a pa duhnak a theithiam tuk i a hngalthiam tuk i a pa duhning i a cong kho. Bawipa hi ka thangṭhat hringhran. Fahniang a si ko na ti i upa i kan hmanmi fanu a si. Bawipa thluachuah kan co taktak, kan co taktak. Ka lawm hringhran. Keimah hi bia tampi ka chim kho lo. Ka fanu nih hin a ra chim deuh lai, ka fale zong nih tam deuh an chim te lai. Ka lawm tuk, kan lawm tuk. Nan kan dawtnak ka ruah ah hin Bawipa hi ka thangṭhat chinchin. Bawipa nih thluachuah nan zapi tein pe ko hna seh. Min thangṭhat ko seh. Tuzan lai caan ah ka nu nih rak chim cang bantukin ka zawn hin dawtu khuami hawi le kom Khrihfabu nan zapi te cung cungah kan i lawm tuk ti kha chim ka duh. Keimah hi a thi atu i a kan kaltakmi Pu Khai Ling Zo Thang a fa chuak unau lakah pali kan si a hniang bik ka si. E ka zawn hin tampi zong ka pa damlonak kong he pehtlai in nizan caan zongah kan rak chim khawh lomi zong tampi um lai. Tuzan ah si khawh tein chim khawh ka rak zuam lai i lawmhnak siseh thlacamnak zong ka zawn hin ka pi nih a rak nolh ṭhan te lai i kan caan kan lakmi sau tuk sile rak kan ngaithiam u ti kha vun nawl kan duh hna. Ka pa hi December thla ni hra ah khan siizung ah kan kal. Siizung ah kan kal i siizung kan kal hlan te khan zarh khat le ni hnih tiang kha cu a sining tlawmpal te a vun i dan kha kan hmuh. Chungkhar thlacamnak le Bible study kan tuah tawn te hna hin bia kan i hal tawn hna i bia kan i hal tikah hin kan halmi khi kan hal lio cangka te kha cu a theih natein kan leh hna le kan ti khin a kan leh dingmi biafang pawl kha a philh. Cun biafang pawl a philh lo hmanh ah khan chim kha aa harh tawn. Ka chunglei ah hin ka lei khi pakhat khat nih rak ka dok selaw ti khi bantuk khin ka um e, biachim kaa hal kaa harh tuk e khan a kan ti tawn. Mah te khan a si tikah khan mah karlak te khan ka pa na dam lo ma, na sining na phun dang ngai ah te khan kan ti tawn. Ka pa he kum khat ah physical check up le doctor pawl nih follow up ti dah lo khin cun siizung kal he a huat tuk se khan i pia zong he a uar lo ngai mi kha si. A hnek in kan hnek chom tawn mi kha si. E mah tikah zarh khat le ni hnih chung kha khata khan tlawmpal a cawlh cang ning le a sining a biachim holh rel ning kha amah cang lo tiah kan vun ruah tikah khan zennak lei lakhana a simi stroke te hna khi a si hna ma ti khan kan ruah. E mah ca cun ER ah kal tuah ko si kan ti i voikhat voihnih khi cu ka ṭha ko khan a kan ti. Na belte khan zarhpini atu bantuk zarhpini kan i pum hna zanlei zanriah rawl kan ei ṭi lio na khan thla rak cam tuah nang nih khan ka ti. Thla a cam ah khan a hmur kha a drip a cei pah ma khan ka pa na hmur na khong ma, a phing ma, a kakmi hna um ma, a fak ma ka ti. A fak lo, a phing lo, ka khong lo a ka ti. Ya na hmur cuti cun a cei ka ti i ka thei ve lo a ka ti. E ma te khan a si tikah khan thaizing zingka kha a kip tu ah khan ka u na khan rian kal hlai te khan ka pa kha a hmur ceimi kha a vun zual pah ko e, ER ah rak kal tuah ko u a kan ti i ER cu kan kal i kan nih nih zei in dah kan i piah lai cu kan thei lo, kan lakhana chim te lawng kha va si ko e. Kan va kal zan caan ah khan sau nawn ER kan hngah hnu khan a kan auh i CT scan an rak tuah i mah ah khan tumor kan hmuh e a kan ti i a thluak ah khan a bomi kan hmuh. Sihmanhsehlaw zei bantuk phun dah si, cancer ma si, cancer dah si lo ti kha kan fiang rih lo. Mah caah cun zan nan riak rih hau, MRI kan tuah hau a kan ti i zan cu kan riak, MRI an tuah. A thaizing ah khan 5.2 centimeter a si i cancer a si dawh si ko i e, surgery a rannak in tuah hau e a kan ti. Aw, zei bantuk phun dah si kan ti. A phun cu amah surgery tuah tikah a ci kan lak taktak tik lawngah a tling deuh in kan theih khawh lai e an ti. Mah tikah khan cuticun ni hranak ah kan lut i ni thla ni 12 ah khan surgery cu an tuah colh. Surgery an tuah dih in khan a kan tuah hlan zongah khan atu mah hihi a umnak tumor te hi kehlei ah a si i kehlei a um ca hin kan tuah tikah hin orhlei hi a zeng te kho men e a kan ti. Mah vialte theih bu le kan chimh cang ko bu khan surgery kan i tuah i mah dih khan kan i tuahnak in hin rehab kan kal kan chuah kan luh ah um siseh ni 39 kan rau. Ni 39 hnu ni ah khan cun inn te khan ṭin ding in dirhmun Pathian nih a kan zaangfah i kan ṭin kho. Inn ah kan i thlop i inn kan ṭin hmasa ka te zong aa nuam tuk. Inn le hmun lo hma a nupi le fa le te tu le te he khua kan saknak hmunhma te ah Pathian nih lam kan hruai ṭham i mah ti khan ni 21 chung kha inn te kan i thlop. Ni 21 dih hnu ah khan tlawmpal te kha infection lakhan ah a rak ngeih ciami pawl te hna kha a vun puang pah, a khu a tak lin te bantuk kha vun um ti khan ER ah kal tuah ko si ka ti, kan kal ṭhan. Mah khan lab kha an tuah. Lab an tuahmi chungah khan a phi chuah har deuhmi kha si i mah ti khan kan ṭin i a thaizing a doctor he appointment kan ngeih tikah khan mah appointment kan ngeihmi chungah khan nizan tini i lab nih ni tuahmi kha infection a si i bacteria kha si in kan i thlop ta hau i sizung ah nan riah chung rih hau ko kan ti. Sizung ah kan kir ṭhan. Mah ER i kan kal ṭhan hlan deuh te kha cu inn te ah khan nuam te khan kan um ṭi kho, kan dir ṭi kho hna. Ka zawn hin dawtu tampi zong nih nan rak ve sihmanhsehlaw caan caan ah a re theih thabat caan um tikah zoh khawh lo te zong in khan siherh tuk ko na tein a ṭinmi zong khan nan tampi. Mah vialte zong chungkhar dirhmun boruak zohpiak thiam in na kan theihthiam ca zong ah kan i lawm ti kha chim ka duh i mah ti khan ER ahcun kan kal ṭhan tikah khan ninga kan um, sizung ah ninga kan um dih hnu in khan inn ah kan tlung ṭhan. Inn ah kan tlung i inn kan rak ṭin dih hnu in khan ni 20 ma si, ni 21 kan i congh hram ṭhan. Ni 21 ni 21 si loin, sorry, ka number kha ka vun palh kho men. Kan rak kir ṭhan hnu ah khan zarh khat le cheu hrawng kha kan i congh hram ṭhan, a donghnak bik ER kan kal in khan. Mah khan cu a thazaang kha vun dih ngai cang. Kan hnu zarh ni thum ni kha a donghnak bik a wheelchair a ṭhutnak te khan a ṭhut khawh kha si. Mah wheelchair di zanlei hrawng, ni thum ni zanlei khan cun a ihnak cung te khan bed bound kha a si cang. A tho kho ti lo. E pumdai te khan a um, a fah si daihnak tu kha kan zohpiak. E a karlak ah ka vun phin hrualmi cu ka pa a tumor kha lab lei in khan an chuah tikah khan a cancer a dirhmun, a type cu, a phun cu glioblastoma si e a kan ti. E mah tikah zei bantuk na si tiah a kan chim tikah khan hihi cu thiamsang bikmi vawlei cung i cancer center hmanh nih kan dam khawh lomi cancer si, a ṭhawng tukmi le a rang tukmi si e, a thlop in khin kan thlopmi si, a damh in damh khawhmi khi si lo e a kan ti. Mah ti si tikah kan theih ka cu kan ruahchannak zong pingpang ah aa su dih ko natein Pathian nih a kan zaangfah i kan hal thiam lo leng le kan i ruah thiam lo leng le zeidah kan herh ti hmanh kan i hngalh lo leng in Pathian nih a kan zaangfah i amah nih kan herhmi a kan pek. A sinin a kut ṭhawnnak in a chuakmi hnangam daihnak nih kan innchungkhar zapi cio siseh, a tuartu ka pa cung zongah hnangam daihnak nih taksa in tuarnak vialte zong a kalpi i tuar ko hmanhsehlaw aa ruahchannak nih ṭhawnnak tampi kan hmuh tikah a cawlcangh le a dir ning pawl kan zoh tikah kan lung zong a tling ve. A fah caan te le a hrum ai caan ahcun a va si ve ko lai ta kan ti sihmanhsehlaw khi chung zongah Pathian nih ṭhawnnak a pek i hnangam daihnak te he ni thar Pathian nih ni 85 chung kan lamthluan vialte lam a kan hruai. Sizung kan kainak in ka pa a nunnak thaw a dih hlan tiang hi ni 85 kan rau i atu cacawn ni hnih ni veilo suimilam 11 le minute 50 ah khan a nunnak thaw kha a dih. I mah hlan te ah khan cun nurse pawl nih khan nili hrawng khi te, nili hrawng caan khi um rih te khan anmah nih cun a kan khan hman piak i sicun weekend ah a si men lai khan kan hei ruah pah. Sihmanhsehlaw zanlei sang kha a re kha vun theih deuh kan hmuh tikah hospice nurse kha kan auh ṭhan tik hna ah khan ani si ti loin a suimilam ṭem in si dawh si ko hi a kan ti i zingka ta kan phan kho hna ma, khua kan dei kho hna ma ka ti. Khuadei zong hi phak lo khawh si te khan a kan chimh ve. E sihmanhsehlaw Pathian hi a ṭha tuk. Kan nunnak caan hi zeitluk in a tawi kan i hngal hna usulaw kan fim deuh hnga ti bantukin Pathian nih hin kan caan hi cutikah khatikah tiah amah nih a rak khaukhih ciami kan phan te lai ding hi cu amah nih hngalh sihmanhsehlaw kan phan te lai tiah ruahchan bu tein Pathian nih a karlak ah caan ṭha, caan duhnung ṭha chin rel thiam dingin caan thluachuah tampi a kan pekmi cungah kan i lawm. Kanmah zong dawtu hna tampi thla na kan campiaknak thawngin ka pa hi dirhmun hi kan phan te ko lai tiah kan i rak ruah ko bu zongah kan vuivai ve lo. Pathian nih ṭhawnnak daihnak a kan pek. E mah tikah nihnih ni suimilam 11, zan 11 le 50 ahcun atu le fa le a nupi le tiin a khaan te ah kan ṭhu dih hna i kanmah zong nih kan thlacamnak si, Bawipa, fa in tuar tuk loin a thaw a dih tik zongah hin dai tein le thabat tuk loin dawh tein nangmah na sunparnak ca siselaw nangmah zong nih sunparnak rak co ko law cucu kan i halmi si kan ti. Pathian nih kan halmi lo leng in a kan zaangfah i ka pa zong a thaw dih tikah hin keimah ka takpum cung te zongah a thaw dih i keimah ka ṭang ahcun a nunnak thaw dih ko hmanh selaw aa dinh taktaknak cu Jesuh a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. E ka pa a nunnak he a dih tikah hin mi tampi nih cun ya ngaihchiatnak pei si su an ti lai na te hin vawlei nih harnak an pek lai sihmanhsehlaw ṭih hlah vawlei cu ka tei cang a kan timi hi kan nih innchung khar nih tu hi teitu kan sinak hi Khrih thawng in kan hmuh caah kaa lawm. E Teinak hi hlawhtlinnak ah si loin Khrih chung i teinak kan comi hi teinak taktak a rak si. Thlichia lakah teinak kan hmuh tikah hin Pathian sinah lawmh loin ka um kho lo. Hi bantuk tein aa dawh tukmi nunnak a dih caan beautiful death ka ti le cuti mah i Pathian nih a kan witness ter mi a kan hmuhter ve mi hi Pathian cung zongah kaa lawm. Ngaihchiatnak le thli hran lak ah si ko hmanh sehlaw hi thlichia chungah Bawipa nih kan kaltak hna lo a kan timi hi kan hna nih kan pastor te nih thawngṭha kan chimh tawnmi a kan hnemhnak tawn a si tawnmi kan hna lawng nih theihmi cu kan nunnak hrimhrim ah amah Pathian kut ṭhawnnak nih a kan coter ve tikah hin kaa lawm tuk. Bawipa min thangṭhat si ko seh. E cuticun ka pa a dam lonak kha si i hi cancer hi cu dam khawh ti lomi thluak cancer grade level 4 a si a kan ti cang hnu ah khan cun a ṭha bik in amah caah a seremnak le a thadam biknak lungtling tein thlop kha kanmah dirhmun lawng cu si ko a kan ti i cu lamthluan vialte cu amah Pathian thawng lawnglawng in kan kal kho ve i Pathian thawng in tuni caan zongah a dihnak caan va phan ko hmanh sehlaw kan thinlung ah kan ṭhawng ko. Pathian nih teinak a kan pek, a Thiang Thlarau nih a kan umpi i Pathian nih hi vialte hi kanmah hmailei zong a rak kal ciami an tam bantukin kan hnulei a ra dingmi ca zongah thazaang petu le an i dornak an hawikom ṭha kan si ve cionak lei zongah thla rak kan campiak ve u ti kha van chim ka duh. Cu zan cu vialte kha ka chim khomi si selaw ka hin ka pi nih a herhmi si le a rak bet chap ve te lai. A hmasabik ah kan ngaihchiat lio caan zongah a kan hnem zungzal i a ṭha bik in lam a kan hruai zungzaltu kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Atu ni hi sanga pa zong khual a tlawn lio a si caah hin kan pi upa bik na si cu ta nang min thuan hi cu rak diar ko an ka ti ruangah hin keimah ka rak diar ve nak si i Tuzan ah hin lamhla lamlai cun Indi Khrihfabu chung siseh cun kan pawngkam Khrihfabu kan hawidawt vialte hna nih hi bantuk in caan nan rak kan pek nan rak kan hnemh i kan i lawm tuk hringhran. Nanmah kan in hmuh hna hin kan thazaang tampi kan i hrim ṭhan i kan i lawmhnak hi ve kan ngaihchiatnak nih hin a tei kho hrim lo. Kan i lawm tuk. Kan in hmuh hna in kan thazaang a ṭhawng chin lengmang timi te zong kha vun chim ka duh i hi bantukin caan nan kan pekmi nan ngaihchiat nan chawva in siseh inn te ah siseh hika hin siseh cun a dam lo lio zongah sizung ah mithmai hmanh hmuh nan duh na tein hmuhnak caan pe kho loin hmuh lo tein a kir ṭhanmi zong nan tampi. Ngaihthiam kan in hal hna, kan in nawl hna. Atu ah hin cheukhat hna sin ka vun theih pahmi sizung ah kan kal i kan hmu kho lo ee timi zong an um i a cheu cu inn zong kan kal na te ne amah hmai cu kan hmu kho lo a ka timi hna zong khan um tik ah hin atu hika te hin ngaihthiam kan hal hna, kan ngaithiam hram ko u ya tiah cun cumpi tlang rai tam tuk tikah khan kha bantuk hna zong kha a ton ṭhan sule ti bantuk kha a cheukhat cu inn khan zong khan a lut lomi zong khan an um kho men taktak ma kha ngaihthiam kan in hal ko hna, kan ngaithiam ko ti kha kan van in nawl hna. E cuticun tuan ah hin nan sin lawmhnak bia chim dah ti lo ahcun kannih cu zeihmanh kan chim khawhmi um hrimhrim lo. Kan ṭang a nunnak cu kanmah nih kan chimnak nakin a theimi tampi nan um. E kan ṭang hi keimah ka hmuhton ning ahcun vei hmasabik ah kannih hi Bawipa nih hin ṭang pali a kan pek i vei ṭang pali kan ngei i cu chungah hin miṭha lawngte ṭang ṭha lawngte Bawipa nih a kan pek. Kan i lawm tuk, Bawipa hin kan i lawm tuk. Cu chungah hin nu ṭial pa hi atu i kan chairman nih a chim bantuk in khan aa tangdor khunnak cu ani cu amah retheih piak in midang lawmhter khi a duh deuh tin keimah i a nun ah ka hmuh ning khi si. Amah tu nih khin harnak khi i lak in mi cu mi tu kha ṭhatnak khi va tong hna seh ti khi a duh timi te khi a nun ning ka zoh khi khi te khi ka hmuh khawh mi si. E nan theih bantuk in atu ah hin a intuarnak zong ah hin Bawipa nih a zaangfah i khi a hram tuk le mithmai chia tuk a um zong ka hmu bal lo. Cun hihi surgery an tuah hlan ah hin kan ṭang hi a dam pah lo an timi kha pakhat hmanh kan theih lo tikah khan a dam lio pi si ko ti kan ruah lio ah khan ve surgery tuah ding si ka pi na rak rak kho hnga maw an ka ti i rianṭuannak ah kal ding kaa timh cang caah khan rianṭuan ka tlun tu ne ka ra te lai ka ti hna i ka tlun hnu ka va kal te ka hin ka tanh ti lo i khan chungah an luhpi cang i cu nak in cun ṭha tein kan i chawn ti lo kan ṭang hi atu ni hin ni ani dong tiang hin kan i chawn kho ti lo ti awk khi si i sihmanhsehlaw a mithmai ah siseh a murka ah siseh law a tem innak khi mi mi nih zaangfah ding tlak hi ma zaang kan zaangfak tuk ti awk tlak khin a tem innak khi a piah bal lo na amah te khi a ing in tuar khi aa zuam mi khi a si. Cun mi retheih pek khi a duh lo ngaingai mi a si tin keimah nih a nunning khin ka hmuh mi si i mi pakhat khat kha amah tu kha thil ṭha ton in mi pakhat khat kha keimah ruangah maw an ngaihchia lai ti bantuk khi a ruat pengmi khi a lo tiin keimah nih a nun te khin ka hmuhmi si. Aw cucaah cun kan ṭang hi a nun cawk awk te tlak te a rak si ko. Bawipa hi a cungah a ṭha tuk i nihin zanlei hna hi khua chia lai khua dawm lai tin ka vun ruah i nitlang hna ka vun hmuh thluahmah tik le cun Lily nih a chim bantuk in khan a poih zan cawn ni ni zan zong khi ka va kal ko i ka zoh tikah khin mati khi ani tuan lai khi ka ruat bak lo i aa hngelh thaw ngai mi bantuk kha i ih ko tikah khan ka inn ah ka ṭin ṭhan i suimilam pali run rauh hnu ah khin a thaw a dih ti an rak ka chimh kha si tikah khin ah Bawipa nih a dawt tuk hi ta ka tinak cu khi a dih deng cang hi ta a thaw dih ti bantuk khi le khara pakhat hmanh piah lo te khin aa hngilh bantuk te khi a um ko tikah khin ah minung kan nunnak a liam lai i ka hmuh balmi chungah cun thadam ten pe Bawipa nih a rak lak hi timi khi mah khin kaa fiangmi si kan ṭang hi. E Bawipa thong lawng te si ko. E zei bantuk si zongah tu hi zan khatnak a si i nan kan dawt cia bantuk in thangzan zong siseh a ruak ni zong ah siseh re kan theih piak rih ko u. Nan kan dawtnak kha vun pehzulh rih ko u law caan rak kan pe rih ko u, kan zaangfah rih ko u timi te zong kha nawl kan duh hna i cun thlacam cah ka vun duhmi cu atu kan ṭang nih hin fa pali a ngeih hna i upa bik Ṭel Hlei i a innchungpa Daina pa Pu Ceu Hnin hi khual a tlawng i hi thawng a theih tikah khin a rak kir dingah a rak i timi tu hi a rak kir thluahmah lio a si i hi zong hi Pathian nih dam tein lam a hruai i a vanlawng zong delay ton lo tein thaizing hi kanmah minung lei timhtuahnak thaizing chun hrawng ah hin phanh ding kha saduhthah kan ngeihmi si kha zong kha aa tein ning tein a lam a tluan i thaizing chun zong ah hin Daina pa hi Kawlram lei a tluannak in a rak kir ṭhan i hika hi dam tein kan mithmai kan i hmuh hna hnga phanh ṭhan khawhnak hnga caah thlacam rak kan bawm u law ti kha van ca ka duh. Cun kan tunu Daina hi DC ah khin sianginn a kai i tu hi a test kha a donghnak a si cang. Thaizing hi zanlei sang ah rak zuang ding a si ve i amah zong hi ṭha tein vanlawng delay ton lo tein hika hin tonnak kan hmuh khawh nakhnga Bawipa nih lam a hruai nakhnga kha thlacam ca ka duh. Cun a pathumnak thlacam ca ka duhmi cu tu ka chim cia bantukin kan ṭang hi nupi le fale khi amah nakin ka aa saih deuh, amah nakin a nupi le fale khi zawn a ruat deuhmi a si tikah zeitluk in dah a dawt hna timi cu anmah nih an theih bantukin hmailei zong ah hin kan ṭang um ti lo hnu ah hin anmah pakhat le pakhat i zawnruahnak, i theihthiamnak, i dawtnak, i remnak, i ngaihthiamnak te hi an ngei i kan ṭang um lio i a thlan a huh hna bantukin le pakhat le pakhat dawtnak a ser bantuk hin anmah a tangtami te zong hi aa dawmi, aa remmi, aa theithiam i aa ngaithiammi an si khawh nakhnga Bawipa sunparnak le ngannak a langhter khotu innchungkhar an si khawh nakhnga an ca hin thlacam kan bawm rih ko law timi te hi a donghnak ah chim ka duhmi si. Ka lawm tuk hringhran. Kan zapi Bawipa sinah thla camṭi hna usih. Zeizong vialte a ser i a sermi cungah dawtnak zawnruahnak in a khatmi le a sermi cungah Nawl a ngeitu kan biakmi kan Pa, kan Pathian. Tuzan caan ah hin kan dawt i kan sian lomi kan pa, kan u, nu Ṭial pa, Pu Khailing Zothang nih nangmah sin i a kan dinhtak ruangah tantakmi chungkhur khar ngaihchiatpi in ṭhutpinak caan kan hun ngeih tikah hin nangmah nih na kan umpi, nangmah na ṭhatnak le na dawtnak hi tuzan zongah na thar in na kan hmuhter caah a hmasa bik ah na cungah lawmhnak bia kan chim. Maw kan Bawipa le kan Pathian, na fapa nu ṭial pa cu hi vawlei cungah hin kum 70 nunnak na hlan. Hi kum 70 chungah hin a nun lamthluan kan zoh tikah a nun aa dawh tuk hringhran. Nangmah nih ṭhatnak in a nun na thuamh i toidornak le dawtnak in a nun na thuamhmi na fapa a si. A chungkhur khar caah siseh, rualchan cingla le khuami le Khrihfabu caah siseh, kan miphun caah siseh, dawtnak a sertu le mi cungah a si khawh tawk in velngeihnak a ngeitu na fapa a si. Maw Bawipa, nihin ah hin nangmah nih na sinah i din dingin a za cang tiah ri na khiah cang caah hin kannih nih kan al kho ti lo. Minung lei kap cun Bawipa kan siang hrim hrim lo. Tuzan ah hin a tantakmi chungkhur khar ngaihchiatnak le lungkuainak thazaang dernak vialte zong hi Bawipa kan thinlung dihlak in Bawipa kan hrawmpi hna, kan ngaihchiatpi hna. Maw Bawipa, cu bu ah kapkhat le in na sinah lawmhnak bia chim kan duhmi cu a nun chungah hin na fapa hi thluachuahnak tam tuk na pekmi a si ti hi Bawipa ka Pathian hun chim awk lo awk hi a ṭha hrimhrim lo. Bawipa na cungah kan i lawm, thluachuakmi na fapa a si, thluachuakmi paṭha a si. Minung tampi thinlung chungah hin a mit kan mitthlam ah a nunzia le a tuahsermi le a hmurka hi Bawipa a caam peng ko lai. Maw Bawipa kan Pathian, na fapa nih Khrihfabu caah siseh, khuami le cingla rualchan le miphun caah siseh, Bawipa ka Pathian a tuah takmi a ke neh le a kut neh vialte zong hi Bawipa an rong hmun lai. Maw Bawipa kan Pathian, na fapa hi hi vawleicung a nun chungah hin nangmah aan dawtu, nangmah aan zumtu a si fawn i cuticun Bawipa a nun can ziaza le nangmah aan zumhnak kha Bawipa a nun ah kan hmuh caah hin na fapa hi hi vawleicung ah hin nun man a ngeimi a si i a nun hi Bawipa kan Pathian tling cikcek in nangmah nih diriam tein Bawipa nunnak le thluachuahnak na pek ko ti hi kan hngalh caah na cungah lawmhnak bia kan chim. Maw Bawipa kan Pathian, ani le caan ni hmanung bik lei caan a hung phanh tik zongah a tak pumsa ah damlonak hung chuak in thazaang der hmanh sehlaw Bawipa nangmah nih na daw tukin na kut nem in Bawipa ka Pathian na cawi i ing tuar tuk lo le fak tuk lo zong in Bawipa na umter ca zongah kan i lawm. Maw Pathian, hi vawlei a nunnak thaw a dih caan a hung phanh tik zongah hin lungdai tein, thadam tein, dai tein a fanu hniang ṭang cung pom tein Bawipa nangmah sinah aa dinh tikah hin maw Bawipa hi cung hrimhrim zongah hin lawmhnak bia kan chim fawn. Bawipa kan Pathian cu lawng si lo, a dam lo chung vialte a nupi le fale nih, chungkhur khar nih Bawipa ka Pathian chambaunak zeihmanh um lo tein a ṭha bik in tling cikcek in an conghramh khawhnak cung zongah hin Bawipa na sinah lawmhnak bia kan chim fawn. Nangmah nih chungkhur khar zong ṭhawnnak na pek hna i intuar khawhnak zong na pek hna i a dam lo chung vialte zongah Bawipa kan Pathian nangmah nih ṭha tein i zohkhenh khawhnak caan ṭha na pekmi hna cung zongah hin Bawipa na sinah lawmhnak bia kan chim. Cun maw Pathian na fapa a nunnak nangmah sinah na dinhter tik zongah hin tantakmi chungkhur khar Bawipa thlarau lei kap in thinlung lei in i ready nak le intuar khawhnak thluachuah zong na pek hna ca zongah kan i lawm tuk Bawipa kan Pathian. Na fanu nu Ṭial nu zong nih tuzan hrimhrim ah hin nangmah sinah lawmhnak bia chim khawhmi le hallelujah ti au khawhmi cung hrim zongah hin chungkhur khar sin hin na ṭhatnak tampi tuzan ah kan hmuh ca zongah kan i lawm tuk. Maw Bawipa kan Pathian, hi bantukin innchungkhur khar ṭha Bawipa na sersiam hna i atu cu pa bik cu nangmah sinah na dinhter cang tikah hin a tantakmi Bawipa a nupi le a fale atu le vialte cung zongah hin a hlan in ṭhat bantukin le thlua na chuah bantuk khan Bawipa na ṭhatnak cu hmun zungzal sehlaw na thluachuahnak hi Bawipa donghter hrim hlah ti zong in thla kan cam. Nangmah cu chungkhur khar caah pa bik dirhmun in dir law nangmah nih an herhnak vialte tlamtlinter law nangmah nih na ṭhawnnak in hruai hna law thlarau daihnak hi an nun hi khahter ko ti zong in thla kan cam. Maw Pathian ka Bawipa, na fapa a ruak zong atu hi kan hun lio te a si ko ri. Tuzan zan khuadoi siseh thaizing thaizan i ṭhutpinak le kiptu ruak thlahnak le a zeizong vialte program vialte chung zongah hin nangmah umpinak le nangmah na ṭhatnak hi ṭhawngpi in Bawipa kan hmuhter law nangmah nih rin i phuang law chungkhur khar le Khrihfabu cungah Bawipa ka Pathian lamrun hruai hram ko hna law kan umpi hram ko tiah na sinah thla kan cam ko. Bawipa kan Pathian, a fanu upa bik i a pasal Daina pa zong atu hi kan ram lei ah a tlawn lio te a si. A pu nih a kan kaltak thawng theih in atu ah hin a rak kir i lampi a um lio a si i timhtuahnak ah cun thaizing hi a phan ding a si tiah kan thei. Maw Bawipa, na fapa Daina pa a khual lam ah nangmah lamhruainak um hram ko seh. A cit dingmi vanlawng le motor le zeizong vialte cung zongah nangmah thluachuahnak um seh law schedule an suai ning tein dawnkhantu um lo tein ni le caan vialte zong thluachuah pe law cuticun thaizing ah kan sinah tluang tein a phanh khawh nakhnga ding caah run zaangfah law a lam tluanter hram ko ti zong in thla kan cam. Cun atunu Daina zong atu hi DC lei ah sianginn a kai lio a si i test a ngeih lio te a si. Hi bantukin a pu thawng a theih tikah hin a ngaihchia ngai ko lai sihmanhsehlaw nangmah nih a thinlung chungah Bawipa thlarau daihnak le ṭhawnnak pe law intuar khawhnak zong pe law a test a herhmi vialte zong tlamtlin nak le a rian zong tlamtlinnak pe law thaizing lei zong Bawipa rak kir ṭhan khawh nak hnga ding ca zongah a lam tluanter hram ko tiah na sinah thla kan cam. Maw Bawipa kan Pathian, tantakmi innchungkhur khar cungah hin na ṭhatnak nangmah na dawtnak hi zungzal hmun hram ko seh law hringtu pa nih a kaltak hna tikah hin tantakmi chungkhur khar nih thazaang dernak le zorchuknak lei panh si loin nangmah le kap ah thazaang an lak chinnak tu a can i lei thluachuah van thluachuah an hmuh chinnak ah a can i taksa thinlung thlarau damnak an hmuhnak zong a can i chungkhur khar pakhat le pakhat an i zawnruat an i dawt i an i lungkhahnak chin zong a can i cuticun hi na fapa nih a kan kaltakmi hi tantakmi chungkhur khar dihlak caah hin nangmah nih na umpi hna nak a langh chinnak le na ṭhatnak a langh chinnak ah a can i hi ngaihchiatnak hi thlarau thluachuahnak nganpi a cannak hnga ding ca zongah thla kan cam ko. Bawipa kan Pathian tuzan nangmah min ten kan i ṭhutpinak program vialte zongah atu tiang na kan umpi bantuk hin a tang rihmi kan program kan caan chung vialte zongah nangmah rin i phuang hram law a hlein thawngṭha chimtu ding na salpa zong nangmah nih dirpi law a hmurka in a chuakmi na bia hi a thei ngaitu vialte kan caah thlarau ti le rawl ah can i ṭhawnnak kan petu na biadung ah canter hram ko tiah na sinah thla kan cam. Kan chim kan rel sualmi um ahcun Bawipa kan ngaithiam law a tling lomi zong kan theihpiak law kan caah a ṭha bik na ti ning in kan zaangfah hram ko tiah a kan khamh Bawi Jesuh Khrih min in zaangfah kan in hal kan Pathian. Amen. Maw vawlei ṭahnak ram vawlei lungdu len rual ṭhennak ram ni khat khat cu aw kan liam tak cio lai lung a leng e lei hi zungzal ram a tling lo. Zion tlang thiang ah cun ngaihchiat ṭahnak a um lo. Thisen thangṭhatnak hla lawm in an sa. Nitlak lonak ram van khua pi ah Israel mi bu hram ruangmang Paran ram car khualtlawng mi Egypt ram in aw Kanan ram pan hna an tum ram nuam phak hlan ah sual ral a liam e. Zion tlang thiang ah cun ngaihchiat ṭahnak a um lo. Thisen thangṭhatnak hla lawm in an sa. Nitlak lonak ram van khuali pi ah zan a liam khua dei cang lai kan nunnak caan a liam hlan ah muinak thil cu aw kaltak cang u si van kanan ram thar pan si khua a dei hlan ah Zion tlang thiang ah cun ngaihchiat ṭahnak a um lo. Thisen thangṭhatnak hla lawm in an sa. Nitlak lonak ram van khuali pi ah zumnak in ramcar khualtlawngmi kan kal lio ah har hmanhseh lungdong loin aw Joshua ke le pang ralṭha in kal u si kan nun a liam hlan ah Zion tlang thiang ah cun ngaihchiat ṭahnak a um lo. Thisen thangṭhatnak hla lawm in an sa. Nitlak lonak ram van khuali pi ah. chiahṭanak ah um lo. Thisen thangṭhatnak hla aw lawm in hla an sa. Nitlak lonak ram van khuali pi ah. Kan Cathiang phungchimtu dal sarih dal hnihnak ah kan hmuhmi cu mithi ṭahnak inn i va kal khi rawl danghnak inn i va kal nakin a ṭha deuh. Zeicahtiah thihnak nih a kan hngah cio ko ti hi minung nih kan hngalh zungzal awk a si tiah a ti. Nihin mithi in ngaihchiatnak a tongmi hna in hnemh a herhmi hna i nih kan kal hi man ngei ngaimi a si. Kanmah caah man ngei, kan van hnemhmi hna ca zongah man a ngei. Tuzan zong zoh usalaw Lily le a nu nih an van dir i bia an chim kho te hnga maw tiah ka ruah nawn nain ruah lo piin anmah a tuarmi a ingmi hnemhmi hna tu nih thazaang an kan pek kha ka hmuh tikah Pathian rianṭuannak dah lo cun khakha hmuh khawh tawn khawh dingmi si lo. Lili le a nu hrimhrim nih hika hin thupi dah a rami kan dihlak kha thazaang an kan pek. Hmuh a si tikah cu zong cu mithi inn i kan kal kan vatel a ṭhahnemnak cu si. Cun zei ruang dah a ṭhat deuh ti ahcun leiba kan ngei cio. A thi ding kan si, ngaihchiatnak tong dingmi kan si, hnemh a herhmi lawngte kan si caah cucu kan caah kan ton te dingmi si caah a ṭhahnem deuhmi si tiah hika Solomon nih a kan cawnpiakmi si. Nihin ah kan upa nu ṭial pa, ṭial ku pa timi zong an um. Kei hi tu le ngeimi cu anih pu ti hi ka ziak deuh i Daina pu zong hei ti ko usih law. Daina pu nih nihin kan dihlak a kan cawnpiakmi le kan ca zohchun awk tlak a sinak nihin ah vun cuan ṭhan usih law nihin cu a donghnak kan thlah ni a si caah panga te hi vun langhter ṭhan ka duh. Cucu kan hngalh ciomi si ko. A pakhatnak ah an chim cang bantukin nu ṭial pa cu mi toidor, mi tang aa dormi si. A nun ning in, a ṭhutdir ning in, a biachim ning in, a thil tuah ning in mi toidor taktakmi si. Mi toidormi si hi nihin ah thluachuah nun a si. Kan i cawn awk zong a si. Hika ram kan um tikah kan nunphung hi kan thlau chin lengmang tikah mi tangdor loin hngal nun in kan um lio cang. Cucu a pakhatnak ah mi toi aa dormi a si. A pahnihnak ah a hmanthlak zong kan hmuh bantukin a mi hma a panh zungzalmi a si. Mihmai panh tein kan mitthlam i kan hei cuanter dingmi cu nu ṭial pa cu mihmai panh tein um zungzalmi si. Thinhun le mihmai chia le hing ko in um i minung si lo ti kha pahnihnak. A pathumnak ahcun ni hi kutzung thiamtu a si. Kutzung a thiam, sofa a thiam, rian teima tikah mi bawm a duhmi a si. A nun a siang, mi bawm a duh, rian teima mi a si. Cucu zohchun awk tlak sinah kan hmu rih. A palinak ahcun nupi fa tu le a dawtu a si. A celh lo zongah nupi le fale tu le ca cun tiin chungkhar ca cun tiin aa hne khomi kan u kan pa si ti kha hmuh khawh a si. A pangannak ahcun ni hi hoi a duhmi a si. Hoi zong nih tlaihchanmi a si. Hawikom zong a ngei. Cucaah hi sinak panga a ngeimi nih hin nun man a ngei ko. Kum 70 chung vawlei ah Pathian nih nunnak a zuah i an nun hi nun man a ngei ko. Mi sawsawh si lo, Pathian nih thlua a chuahmi, Pathian nih a hmanmi kan u si ti kha nihin thil dang kan i cawnpiak lo hmanh ah cu an nun te nih cun kan dihlak hi thazaang a kan pek ko. A kan cawnpiak ko. Kha kei cu kum 70 ka si ka pum cu a liam cang. Nannih kan cawnpiak khawhmi hna cu hi ka ngeihmi te, kan nunpi mi te hi rak ka nunpi ve u. Nunpi phu si. Rak i zuam ve u tiin nihin ah nu ṭial pa nih a kan cawnpiak hi a si rua tiah pakhatnak ah vun langhter ka duh i Tuzan ah kan dihlak hin i hrawmṭi ding i ka duhmi cu hi vawlei cung kan nun lio ah hin zumtu kan ca i kan tuahmi Pathian rian kan ṭuan siseh, Pathian kan thangṭhatmi siseh, pakhat le pakhat nih kan i pehtlaihnak zong hi hi vawlei cu a hmunmi si lo caah a tak a si rih lo caah rehearsal a si rih ko ti hi rehearsal kan tuah chung timi kha i hrawm ṭi u si lo. Rehearsal ti cu kan theih ko. Rehearsal timi a muisam cu tuah te dingmi cong kan cawn chung khi si. Tuah te dingmi kan tuah ta thiam ding ah ningcang deuh le tlamtlin deuh le zawdawh deuh i um nak ding caah kan hmanmi cu wedding caah kan hman bik. Asinain khoika paoh rehearsal timi cu hman cio si. A pakhatnak ah ralkap zong nih rehearsal an tuah. Raltuk an cawng. Ani myo ha kan cawng i kha raltuk tu cu rehearsal kan tuah lai an ti. Ral thawh taktak bantuk ralkah bantukin an i biatak i Cuti i rehearsal an tuah lo ahcun ral an tuk tikah tei ding khan si lo. Cucaah cun na hmuhmi pa kha ka ral taktak a si tiah na doh lai ti si. Ralkap zong nih rehearsal an tuah. Cun karate cawngmi hna zong nih karate cu a sullam kha an chim a chim cawng i practice rehearsal an tuah tikah cun hi pa ka hmai ummi pa hi ka tei hrimhrim lai teng lam ah kan ka ṭhuat lai tiah na zumh lai na ngamh fawn lai naa zuam fawn lai cu lo cun na tei lai lo ti si cu karate cawngmi zong nih rehearsal an ngei. Cun siibawi te zong nih siibawi an cawng an cawng i an dih tikah bia an i kam i rehearsal zong an tuahmi cu ka hmaika i mizaw rami cu zei bantuk minung a si zongah ka ral si zongah ka fihmi si zongah a ka dotu a si zongah ka damter hrimhrim lai tiah bia an i kam. Damter kha ka rian si. Ka damter ka damter khawh lai ti zong kaa zuam fawn lai ti kha bia an kam i cuticun mizaw an zohmi khi an thiamnak lawng si loin an hmurka tiang le an sining dihlak in an i biatak i mizaw an damter an damter taktak hna. Cun drama zong khi pi a si tikah rehearsal kan tuah. Drama khi rehearsal tuah lio hrawnghrang cun cutluk cu i biatak khawh a har ngai, thiam zong a har ngai. Kan nih hna he chuak pah ko. Asinain piah taktak tikah cun thiam taktak khi si ko. Voikhat cu hlamphei ah hin drama ka chimh hna i kei ka chimhmi hna cu a thluangthlam lawng ka ka chimh hna i cu ka chimhmi hna cu biatak te an tlaih khawh i rehearsal kan tuah lio ahcun cu tlukpi kha hmual ngeih kha ka hmu kho lo. Pulpit cungah zan an van piah taktak cu mipi nakin aa nuam deuhmi kha keimah ka si. Zeicahtiah anih cu Lautu holh zong hmang kho, Senthang holh zong hmang kho, Lai holh hna hmang kho, Mara holh hna hmang kho i drama piahnak cun holh phunphun cu an vun holh tikah thi deng ki bantuk kan ni ka nuam taktak. I chim duhmi cu drama a tuanbia kha an nun nih an a thlarau kha an tlaih khawh. Cu tikah sullam ngei te hmual ngei tein drama kha an piah khawhnak a si. A rehearsal ahcun tlamtlin tlamtlin tuk hlam hmanh selaw piah taktak tikah cun hmual ngei taktak in an piah khawh. Cun music le hla timi zong hi rehearsal tu a hau lengmang mi si. Music le hla timi cu rehearsal tuah lo cu a ngah lomi a si. Kan Khrihfabu ah kum zimzam chung praise and worship le music pawl nih rehearsal tuah loin an kan hruai tawn i zeitin maw a si khawh ka ti. Niger cu zate zan ah biatak te rehearsal an tuah an cin. Zapani ah an kan hruai cu tu hi kan biakinn si rua lo kan Khrihfabu si rua lo ka ti. Cu tluk cu kaa nuam. Rehearsal tuahnak nih zeitluk dah tuah taktak tikah hmual ngeihter, man ngeihter ti kha Cucu a langhtertu si. Wedding cu kan theih bantukin wedding cu rehearsal kan tuah lengmang. Rehearsal tuah lo ngah lo. An caan caan ahcun second hand pawl le kan thah hna ah khin rehearsal tuah huha loin cuticun na dir lai cuticun na dir lai cuticun chim lai kan hei kan hei ti men ko hna i innbi te bantukin thlacamnak phun kan tuah caah i cucu kan nehsawh deuh kan ti hnga maw pi hmai ah um kal le te pawl zong kha hau lo kan ti cuticun rehearsal tuah lem lo khin kan hei tuah tawn. Sinain mi tam deuh le rumra ngei deuh le tlamtlin deuh in wedding ummi khi cu ṭha tein rehearsal kan tuah. Rehearsal ka tuahpi hna ah khin kan daithlang ve. Pastor cheukhat cu a sining tein bak tuah taktak bantuk an an tuahpi hna. Kei cu a thluang thlam lawng kha ka tuahter hna, an chim ding zong ka chimter hna lo. Atu hi an chim cia ahcun an ningzak sual lai ka ti hna i. I a thluangthlam kan tuah lai taktak tikah an thiam te ko lai ti khin tu tiang hi ka kal ning si. Rehearsal ah ka biatak lo ka ti la cu. Rehearsal i biatak le a sining taktak in tuah dih khawh kha a har ngai. Sinain a taktak tikah cun rehearsal nakin ṭha deuh timi kha ka zumh caah cucu rehearsal cun caan ka la lo ka ti duhnak si. I rehearsal nih a langhtermi cu Kan tuah te dingmi kha hitin deuh siseh, i ningcang deuh seh, hmual ngei deuh seh, zohdawh deuh seh, mipi a zohtu ca zongah cun kanmah zong kha mipi hmai dir le biachim kan si tikah zohdawh deuh in siseh ti kha a taktak caah khan a deu kan ti le cu rak practice chung rehearsal rak tuah chung tu kha si. Tlamtling si rih lo, tuah taktak si rih lo. Cucaah hika vawlei kan nun chung i kan tuahmi hla kan sakmi, thawngṭha kan chimmi, kan i dawt, rian kan ṭuanmi vialte cu zungzal kan tuah te dingmi rehearsal kan rak tuah chung kha si. Rehearsal tuah lo pi cun khika ah tuah taktak tikah tuah awk kan ngei hnga maw? Vancung ah hla kan sa te lai ti si. Vancung ah hla sa te dingmi ni vawlei ah rehearsal kan tuah lio ah hin kan i biatak maw? Huam lo huaham nawl hla kan sa ti zong kha cun cun a kan ruahter. Rehearsal tu a herh ko rua ka ti tiah ka ruah tawn nain tuah awk zong a ṭhat lomi cu mithi thupi ah mithi thupi bia kan chimmi le ruak vuinak program si. Thihnak ngaihchiatnak si caah rehearsal tuah awk ṭha lo. Cucu tuah awk ṭhat lo tikah kan i thupi ah hin Laimi cu caan hman kan thiam lo ning. Chim lo dingmi kan chim lengmang. Caan lak lo ding zong caan kan lak lengmang tikah hika cu caan ning te kal i funeral service si ahcun thlen hi bak ah ngawl i thlan ah kal ding a si cang. Thlen hi tlin hnu zongah kan ṭhu peng rih tikah khatlei in funeral home le rianṭuantu hna an caah an thin hung cang, an tlamtlin ti lo. Cucaah cun funeral service zong siseh, i ṭhutpi zong siseh, kan biachim zong hi rehearsal tuah hi a phu ko lo maw ti a ka ruahter caan tampi um. Sinain tuah awk ṭha lo. Thihnak ngaihchiatnak a si caah. I cucaah cun rehearsal timi kong he pehtlaih kan nihin ah kan nun ah kan cawn dingmi, kan ruah dingmi a kan theihtertu dingah ka ruahmi cu thil pathum Cathiang nih a kan cawnpiakmi cu a pakhatnak ah Pathian caah ṭuan, Khrih caah, Khrih caah nun, Khrih caah ṭuan ti si. Kolose pathum 23 ahcun thil zeipaoh nan tuahmi khi minung caah kan tuah ti lungput ngei loin Bawipa caah kan ṭuan, kan tuah ti lungput ngei u. Zeicahtiah nan ṭuan man cu Bawipa nan pek hna lai tiah a ti. Cucaah cu hika mithi ṭhupi kan rat zong hi nu ṭial nu te caah kan ṭhupi hna ti loin Bawipa caah ka ra, Bawipa rian ka ṭuan. Bawipa nih a ka fialmi ka tuah ti lungput kan ngei. Mi kan bawmhmi hna zong Pathian rian ka ṭuan, Bawipa caah ka ṭuan ti lungput kan ngei lai. Cun nih cun na tha an thawhter lai i Pathian lawng nih na ṭuan man kha thlua an chuah lai ti si. Cucaah cun anih caah CDF ca kan pekmi zong, CC ca kan pekmi zong, lamcawhnak ca kan pekmi zong Bawipa ca ka ṭuan timi lungput ngei u ti kha si. Annih ca cu ka huam lo, evangelist ca lawng la khong pek ah ka huam ti kha a si lo. Zei paoh nan tuahmi kha Bawipa caah tuah u law cucu Bawipa rian nan ṭuanmi kha nan rak practice chung rehearsal nan rak tuah chungmi si tinak si. Bawipa caah ka ṭuan timi lungput te ngeih ahcun a ṭuantu kha tha nuam, i lawm, tha tho, lungthin zong a ding. Pahnihnak ah cun pakhatnak ah Bawipa caah, a pahnihnak ah Bawipa bantukin, Pathian bantukin, Khrih bantukin kan ti lai cu. A pathumnak cun Bawipa he Pathian he. Cu lungput in nihin kan nun kan tuah ahcun kan nun ah ṭhawnnak um lai. Bawipa Khrih bantukin nun, Khrih bantukin tuah kan ti lai cu. Kan nun le kan biachim le kan nunning kha Khrih bantukin kan nun kan cawn ding kha amah Khrih nih a kan cawnpiakmi cu Matthai 11 28 ah retheimi le thilrimi vialte hna ka sin ah ra tuah u. Dinnak kan pek hna lai. Ka sehnam cu a bei nuam i ka thil cu a zang. Ka nun hi i cawn ve u tiah a ti. Cu nun a nemmi le a toidormi an nun cu nin i cawn ve ding kan si. Nu ṭia pa nih cucu a rak i cawn cang. Nun nem le toidor kha an nun nih a rak ngeih cang, a rak cawn cang. Nihin ah toidor nunnak kan zeidah kan cawn deuh? Hngal nun kan cawng deuh cang. Kan pa khan a simi zong anih pa kan ti kan kan i au ko cu mu. Kan nu khan simi kan u khan simi zong ṭhi khat ruah bantukin kan i chawn. Cun thil a hngal sisai lomi zong a hngal tukmi bantuk bia kan chim hawi. ATM machine ah tangka rawn le tangka langhah a thiam lomi nih hin meeting ah a hngal bikmi bantuk bia kan chim tikah khin khuaruahhar ngai khi si tawn. Cucaah cun kan u sanga pa nih a timi cu cawnnak le kum tampi ka cawng cang i thaithawh ei hlan a cawng lomi cun ruahnak rak ka cheu hlah u timi hi a mawh lo ti. A mawh hrimhrim lo. Catiah a hngal lomi kan si ko bi a hngal taktak bantuk, a hngal dih bantuk, a thei dih bantuk, a thiam dih bantuk in bia kan chim tawn ni cu celh si tawn lo. Toidor nun kan cawng lo, hngal nun tu kan cawng. Hika ram kan um tikah thiamnak ngei huaha loin a nung kho, a ṭhu dir kho kan si tikah cu nih kan nun kha sersiam lei si loin toidor nun a kan cawnter lo i hngal nun tu a kan cawnter hawi. Cucaah cun Khrih nun cu toidor nun. Pathian si ko nain hramhram in Pathian tluk si awk kha aa cuh lo ti. Mah lungtho tein cu vialte cu a kaltak dih. Toidor nun a cawng. Toidor nun a ngei. Bawi Jesuh Khrih a ngakchiat lio ah Synagogue ah ca a cawn lio ah hin A B C D tiah an cawn A B C tiah an cawn lio hin anih cu D zong kha thiam cang F zong thiam cang ti cu. Asinain a hawile nih an hal lo ahcun ka ka an chim hna lo aa sazatar lo ti si. Kannih cu an hal lo chim tiah kan ti cu mu. Hal lo chim tiah kan vun ti kan tha thaw kan ka thaw ngai. A thiam bik le hngal bik kan i ruah tawn i cucu toidor nun si lo. Toidor nun cu a haltu, a ngaitu si kha a si deuh tawn. Cucaah Khrih bantukin nun cu nunnem le toidor a si caah mi bia a ngaitu a si caah cucu i cawn ding kan si. Mi fapa cu midang nih ṭuanpiakmi si loin midang a ṭuanpiaktu si awkah ka ra tiah Mark 10:45 a ti. Mi nih chawnhmi, mi nih lenmi, mi nih upatmi si loin midang a chawntu, midang a upattu, midang a tuahpiaktu si dingah ka ra ti. Rak ka leng tuah ti si loin ka ra lai, keimah nih kan lin lai ti. Cu nun cu toidor nun si. Cu nun cu nihin ah kan u Daina pu nih a rak nunpi cangmi, a ngeih cangmi nun si. Kan nih zong a kan cawnpiak. Pathumnak ah cun Khrih he nun. Khrih he nun cu Khrih he a nungmi nih cun Hebrew 13:5 ah lungre khuaruahhar um hlah u. Zei Zeitik hmanh kan kal tak hna lai lo tiah a ti. Amah he kan um zungzal ko. Amah he Khrih he kan um ko kan ti ahcun lungthin zong thian ding si, ral zong ṭhat ding si, hna zong ngam ding si, lung zong i lawm ding si. Asinain nihin ṭihphannak he khuaruahharnak he ruamkainak he kan um tikah Khrih he a um ṭimi muisam kha kan keng kho lo. Laimi hi zei ruang ah dah ningzah le ṭih kan hman tiah cun ka ruah tawn ah hin kan nu le kan pa nih pe i ṭih lo le ningzah lo si loin ṭih le ningzah pe in kan cawnpiak cu timi ka ruat tawn. Cucaah ṭih hlah an kan ti lo cu mu, ningzak ding si lo an kan ti lo cu mu, na ningzak lo maw? Na ṭih lo maw? Ti ṭih ti ko an kan cawnpiak cu. Khi pastor pa rak hi na ṭih lo maw ti si cu. Pastor ṭih hnan ko i cawnpiak kan si cu mu. Cucaah cun ṭihnak he kan ṭhang cang. Ṭhihphaihnak he kan ṭhang cang. Ṭih ding si lo. Hnangam te lunglawm tein Khrih he kan um tiah lungthin thiang tein mi mi hmuh lawng si lo mi mi hmuh lo zongah Khrih he kan um ko. Khrih he kan um ko timi nun kan ngeih ahcun cucu ni ah vawlei ah kan practice lio nun kan practice lio rehearsal kan tuah lio mi a si ti kha ni na van langhter ka duh i Donghnak ah tu i hla kan sak dingmi bulletin an ṭialmi 300 le sorry 435 kan dihlak vancung kan tlun tikah timi a tuanbia te hin von donghter ta ka duh i hi hla a ṭialtu hi Elisa Hewitt an timi nu si. A no lio tein Pathian a duh caah cawng hung upa i ngakchia du tuk ngakchia dawt tuk hna caah Sunday school caah aa pumpetu si. Voikhat cu ngakchia a zohkhenhmi hna kha lente an i celh i a zo lente an i celh liopi ah a va bawmh hna i cuka cun a keng hi aa cangh sual. A keng aa cangh sual i an thlop i kum zeimawzat chung kha ihkhun cung a um. Anih hi hla thiammi a si, catiah thiam zong a si. I cu ihkhun cung a um lio ahcun vawlei kan nun ah hin kan tuahmi vialte hi vancung ah kan va tuah te lai timi a mitthlam a hei cuanter i din le fel te le biatak tein kan nun ding si kan tuah awk si timi kha a mitthlam a cuanter i a dam hnu ah hi hla hi a ṭial. I a hla nih langhtermi cu a cang khannak ahcun Johan 14 pakhat Bawi Jesuh nih kei ka rak kal chung lai i nan caah hmun va tim awkah ka rak kal lai, ka rak kir ṭhan lai, kan lak hna lai timi kha cang khannak ah a langhter i cang hnihnak ah cun biathlam 21 pali i Thihnak, ṭahnak, ngaihchiatnak, mitthli tlaknak zeihmanh um ti lai lo timi biathlam chung kha a lak. Cang thumnak ah cun nihin vawlei i kan tem in kan tuarnak le kan harnak vialte hi Khrih he kan in kan tuar kan tem cucaah i lawm ko usih. A lak si lo timi kha cang thumnak ah langhter i cang linak ah cun biathlam 21 21 i vancung inn cu a kutka zong a thlalangawng zong a tung zong cu cu sui he an ṭamh timi kha a langhter. I cu vialte cu nihin a co te ding kan dihlak kan zumtu vialte vancung kan tlun tikah a hmu a co te ding kan si tiah ti. Chorus ah cun vancung kan tlun tikah zeitluk dah nuamnak lawmhnak kan hmuh lai. Jesuh kan hmuh tikah teinak hla fakpi kan sa lai tiah ti. Nu ṭial pa cu teinak hla sak ding lawng a bawh tang cang. Ngei ṭuanvo ngei cang. Kan nih nihin ah vawlei pumsa in kan nun lio ah teinak hla kan sa kho rih lo, tafornak kan tei rih lo, ngaihchiatnak kan tei kho rih lo. Phunphun harnak kan tei kho rih lo. Pumsa in a nung rihmi kan si caah. Sinain vancung kan phak tikah cun hi vialte vawlei nih chuahpimi harnak vialte cu kan tei lai i teinak nun kan lai teinak hla a sa te ding kan si. Vawlei kan nun lio cu kan tuahmi vialte hi rehearsal sawsawh si ko, a tak si rih lo. Vancung kan phak tikah a tak kan tong lai, kan practice te lai, kan tuah te lai timi Cathiang nih Cathiang a kan cawnpiak bantukin le nihin kan kaltakmi Daina pu nih a nun pimi le a nun hnawhchanmi kha kan caah thazaang a si. Cucu nihin ah kan nunnak ah hin thazaang i pe usih law, i forhfial hna usih law, thachia lo tein Khrih caah Khrih, Khrih bantuk le Khrih he a nung a ṭuanmi si ko si ti kha tuzan kan hrawm khawm si kan dihlak Bawipa caah Bawipa nih kan chuahpiak hram ko seh. An zapi dir buin thangṭhat hla an hrawm. Jesuh dawtnak khuaruahhar cu fakpi in hla sa u sih. A ceu a ṭha vancung khua Kannih umnak ca rem vancung ah kan tlun tikah zeitluk in nuamhnak lawmhnak kan hmu lai. Jesuh kan hmuh tikah teinak hla fakpi kan sa lai. Vancung lam kha kan kal lio ah ngaihchiatnak phunkip kan hmu. Sisehlaw lam a dong tikah phannak phunkip a lo lai. Vancung ah kan tlun tikah zeitluk in nuamhnak lawmhnak kan hmu lai. Jesuh kan hmuh tikah teinak hla fakpi kan sa lai. Nifate kan ṭuanmi rian kha zuamnak in ṭuan cio u sih. Sifahnak kan hmuhmi vialte Pathian nih a kan cham lai. Vancung ah kan tlun tikah zeitluk in nuamhnak lawmhnak kan hmu lai. Jesuh kan hmuh tikah teinak hla fakpi kan sa lai. Hmai a chia cia laksawng ṭha kha a rauh hlan ah kan hmu lai. Lungvar in khar a hun tikah van inn chungah kan lut lai. Vancung ah kan tlun tikah zeitluk in nuamhnak lawmhnak kan hmu lai. Jesuh kan hmuh tikah teinak hla fakpi kan sa lai. Kan sinin aa ṭhen i Bawipa ṭang ah a rak din chungmi hringtu kan pa Pu Khai Ling Zo Thang a nunnak thlarau cungah siseh, a tantakmi a chungkhar nupi le fale dihlak cungah siseh, a Khrihfabu cungah le tuzan caan zongah hika hmun ah chungkhar ngaihchiatnak i hrawm in hmunkhat te ah thawngṭha a hrawm Bawipa sinah thlacam ṭimi kan dihlak cung zongah siseh, Pa Pathian dawtnak, Fapa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau he i hawikomhnak cu atu le zungzal dong loin hmun camcin ko seh. Amen.